maleano maleanganga paia mali e pule wafaafe tai tele wa matangofi e loa no fasili sili ese ole salamo walau sila fiaina au mai lea e momoli ai lo vinga e se lau ma le tolu le salamo a tavita faitauina mai le mua mua e o i le lima Yo e whaamanu atu ia i e oma Umea umafoi Oi to tonu ia te au Whaamanu atu ilo na sua whapaia Lo uanganga Ia e whaamanu atu ia i e opa Aua fuo i ne ingalo Se mea e tase o ana mea alofa O le whamangaloina ua mi o le anga uma O le whamaloloina O ma Toa uma O le whaaolaina Lomola ai le tunga mau O le whaleina oe I le alofa Ma le alofa Muti vale O le malie ailo umana o I mea lelei O le whaafouina Lutau lea lea Whapei O le aito Lo wangangai bibi I Iowa Lo wangangai pese I Iowa Lo wangangai whamanu I Iowa Alanga I Iowa I le pese fou Watu lo leo e watu lau Ni inga ma le whamanu ia te oe E pa ia oe e ovo awe sili sili ese oe matautia oe ofo ngia oe
le atua o Abrahamo, le atua o Isaako, le atua o Iakopo, le atua o Samoa, le atua o le olofou, le atua o lo uainga, le atua oe o mātou tama. Abrahamo, Isaako, ma Iakopo. Hallelujah. Te la e le vi inga I te pale I le vi inga. Glory, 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 Lord. E mamalu oe sili sili ese oe. Hallelujah. Tuma watu ia te oe le vi inga. Whaftaile nei tai au fōu. Whaftaile malo si whtaile au whamalolonga, whtaile au upu, whaftaile au nganga paia, whaftaile mana le toto le tamai mamoe. O Yesu Keriso, sau mai au tātia mamoe lau whanau. Whaftaile mea umore nei tai au fōu, whamangalo so mātou, se ma so mātou, ma leo whamore mole tamai. So mātou wa leo o Yesu le ima le whao. Whamunu ia lunga o penga ta whailangi ta mateine ta mamtina uso matua whawhine au na so se tasi whaalongolongo le le ataimi ma le tutuli ma le afi o le afi lava o le anganga paia ona o Yesu. Amene ma amene. Amen. Praise. Ia whatalo whātou in leita e au fōu, whatalo whai le aingo le whātou tua, whanau le tua e teite ina e lea nganga pa ia whamunuia le tua I a te autou I lea taimi ma lea taimi, lea taeao ma lea taeao alofa ngia e lea tua. Hallelujah, praise God, ia na whamunuianga ma ia le pa ia lea tua I sio tātou ainga vi ia le lii, whamunuia tu fōi o kisene, ia tua niu ia vi ia leli I paula ia kalawati malo le soifua whamanu ia atu le tua o tato ia I whatasi fo ili nei tae au. Hallelujah, tato whalongolongo mo tato whasosoa ile upua le atua. Praise God. Ia tala no atu I iso uanga ia tu ia Peteru. Lua le Peteru alon ta upu. Mua le lau fai latua ianga ai upu ia se fai ule tusile a po le asme mwhaina tatou whasoa nei tae au ole ua whaamawhana atu ie whaatuatua ina ia tu mau ia Yesu ole whaamawhananga ia molo wola tapua I molo wola whaatuatua molo wola whaivi inga I ole winga leo le au kerusiano wa whaamawhana le toi ina o ia o Peteru a nga ia ile ie ua whaasara lauina solo ile taimi ua sawa ina le kalesia ia o tusile a Peteru rona lua na ave ie o whaasara lauina. Hallelujah le whanaua le atua. Hallelujah, malenu o iutaia ile taimi na whaasala. Ia ape na I tātou te ile taimi whaasala lauina I tātou ile moa se toa, le moa se fi, le mu le tele. Hallelujah, o mefta ia I mai tātou whaalongolongo fo ia ua vea fo I. Le ano no I o tala e whai tangata I lunga o penga ta whailangi a. Ia le whaina alo e si tātou mata le tau whaonga atu, tātou polo kalame mo ia tātou te mata atu ele tātou telefoni. Wal tātou awa atu sio tātou ai me lete me te wa ai atu I se tala e oso mai ai. I whitaua inga toa tele matala isi tangata. I o tangata ele o whaavaea I ai Keriso I Yesu aia. Whaavaea lo lātou uolanga lo lātou poto mono lātou wilo lo lātou malosi. Mea o lātou whapeane a lai sao.
ia le tātou te loa i o se mea i whaavevesi ai o tātou maureo mai ua whaamawhanawhana atu i whaatuatua. Atu ie whaatuatua ina ia tu mau ia Iesu. O lau tu mauna le taita inga le anganga pai. I o se malosi anga lilo le tātou te loa e whaapea o na whaamanuia mai ei le atua i a te i tātou i le taimi ma le taimi. Tutuli ma le a Filipo kala me le whanau le atua i le taiao ma le taiao. Tātou whaasosoa ai whaaftai mo lau ta talo. Tai lava ia isi soa la ta lofa. Whaaftai mo lau ta talo wha in tātou. Maua ile maafutang fia ma le mawhanawhana whe la ta i tātou i whaamanu ianga le atua. Anthony Tanuvasa. Ta lofa lava ile ainga le nei taiao. Yo pe teru le lau tu ianga e tuai. Hallelujah. Praise God. Wa o Simona Peteru o le au onga ma le apostolo a Iesu Keriso. O la utusi le nei ie ua maua i le whatuatua e tusa. Hallelujah. Malona le lei malo mātou i le ami o tonu a lo tātou atua o lo tātou whaola le o Iesu Keriso ia. O le tusi atu ia te oe le uso whaatuatua, tusi atu ia te oe le uso tau wivi, tusi atu ia te oe le uso tau sinio, ia matau leo umana whata ape peina nule na ave el tusi le ale ua, au ma ia te au ia te oe ia te i tātou e whaamalosia i le ano noa, io au wala tau whaitangata e whata ape i tātou, e whasia i o tātou wanganga, ale tusi ai o le tusi whaamawhanawhana. Ie whaatuatua ina ia tu mau ia Keriso Iesu. Hallelujah. Tato o Iaso e pa u i to te lo tangata. E pa u e se tangata aisia ia ona o le tau mawhai mai o nganga whaasalave ia e loto tele ma e tu mau i le whaatuatua. Remain in your faith to Jesus. Hallelujah. Ina ia iai pia whaamanu yanga le atua ia te o ia te au. Ma ia tātou tu maui le lei o le li. Le lau whautua mai ia to ina Simona Peteru. Hallelujah. Olo na ingoa le o Simona Paiona a ia le na whaingoa i Iesu ia Peteru. Vi ia le li. Elo stangata malosi ia Peteru. Ar tangata na whaamawhanawhanaine le upu a Keriso. O le upu foilea. E whaamawhanawhana i tātou. E peo na whaamawhanawhanaina o ia i upu mawhionga pa ia lea tua. Lea fo ua tusi aila na tusi e ao na whaamawhanawhanaina ai. Le e kale sia le li. Ia praise God. Ia whaateleina. Ia te outou le alofa tu noa male manuia ile ilo outou ilole le i o lea tua. Atoa malota atoa wali o Iesu Keriso. Ole atele se, hallelujah. Le lofa i ate i tātou. Ina ua tātou i loa le leile atua atoa ma Iesu Keriso. Le manuia ua fua ina i ate i tātou. E whapena fo in whaatele on tātou fo i atu i stangata. Pe a tātou i loa le leile atua. Iala o le atua e on tātou sava vali. Mo tātou whaamalosia ina ia tupu le upua le atua i lea mea ma lea mea tātou te angai ma tātou tau te tala atu ai. Ia pifo nei tai au, ia iei whaamunu ianga le atua mo, o iei whaamunu ianga le atua mo au. Ia tātou tupu i le fionga pa ia le atua. Ia whaatele ina ia te outou le lofa tu noa. Ia male manuia lea, hallelujah, au mai e le atua, praise God. Ilo tātou, ilo outou iloa lelei o le atua atoa maleli. Waile mwhai tātou whaatupuina se alofu tuano pēr tātou le ilo le atua a. Ele mwhai tātou bo se ono sai pēr tātou le masani ala o le atua. Ele mwhai tātou whaatupuina le file mu pēr tātou le matatau i le atua. Ao le avea oe matangata e whasoa atu ma le poto, whasoa atu ma le iloa, whasoa atu ma le tonu. Ina ua e loa le leile atua. Amen. Whapei ona fua ina mai ia te i tātou ai lona mana atua o mea uma e o ai i le ola malea mio atua
I lo tātou I lo le lei. O le ua vala au mai a te I tātou I lona le lei sisili ese. O le I loa le lei a le talano I fo I upuia. O lo tātou I loa mamasani le fionpa I a le atua mo tātou I loa le whaalata lata mai o le atua. Hallelujah, o whaamanuianga, o le iloa le lei o le atua o ana whaamanuianga I a te oe. O lo na lofa I a te oe. O mea na te foa I a te oe, o mea tātou te maua mai I a te ia. Ina ia whaatupu a ilo tātou oli, o le iloa le lei na o le atua. O lo tātou whatino ina o mea o whaatonu mai I a te I tātou. Put everything in actions. Ele na ona tātou whaalongolonga I o tātou ana ele upo le atua le aturi mai e pēteru toi whamalosi mai pēteru pe tala no me ia kopo. 5. A wha. Ona o lea ua fola ina mai ai mea silisili ese lava male. Mea silisili ese lava male au ngā. Ina ia tofusia whaatasi ai outou ile a mi otua. Ina ua sosola ese outou ile a mi o leanga o ile lalo langi ile tu ina nau. Ia leo tātou loa, tātou sosola ese pe o tātou tu ua lalo langi. Tātou whaia le pes wha asu lea tō whare lalo. Tō whare lalo. Tō whare lalo. Ia leli. Tātou whato whato le lalolangi. Aia, ua tātou o mai. Hallelujah, tātou te soifua maola. Ile manuia o le atua pe ona whaelo mai. Vi ia leli. O lo sola ese la mai tu ina naua le lalolangi. O oio stangata poto. O oio stangata ata mai. O oio stangata whatua tua. O oio stangata whaamautu ina le whaola ina. Mai leli. Hallelujah. Ele o se whaola ina wha pēti tango wha e mitangata iau mea lai whai e toi titi ane uma. Whaola ina hea watua ia ma wha pēa lava ona wha manuia ina wa aitangata ile mamalu o le atua I lunga ia te o salama sina mosoe e tālofa. Vi ia le li ni tai au. Hallelujah, praise God. O le mea lava lea ia outou matua wha malosi ai lava. Ina ia wha upopoina le a mio le lei I lo outou wha atuatua. Ia wha upopo foi le poto I le a mio le lei. Ia le lei. Wha upopoina le a mio le lei I le wha atuatua. Wha upopoina le a mio le lei I le wha atuatua. O whatasi. Le wha atuatua ma le a mio le lei. Ia wha upopoina foi. Hallelujah. Ilo outou whato. Ma whaopopoina fo I le poto. I le a mio le lei. Ia le poto. I le ngata I le whaopopo le a mio le lei. I le whatoatua. Hallelujah. Praise God. Ia whaopopo fo I le poto. I le whatoatua. Io tātou poto I mea le lei. Uma tātou twa. Ia le poto whale atua. O mea le lei. Ia le poto. O le poto le vi ia I le atua. E le vi ia I stangata. Ia vi ia le atua. Ia whao popo foi le ngau ia I le poto. Leo se poto whape so o ngā vesi vale ai. Pe whape ia ue leo stangata ngau ia o stangata file mu oi. Ia le mana ia nei upu ia. Hallelujah. Ma ia whao popo le ono sai I le ngau ia. O lou le ngau ia I se me ia o le ono sai e tupu mai ai e te oa mea e vivesi ane e lea ia e wha vivesi e oise mea te nopo ama e mata I ai io e te le so na ngā io ia I se mea e le o whatonu mai e le nganga pai tupu mai e ilo ono sai. Hallelujah. I le ngā ia o le a mio atua fo I le ono sai ia wha popo fo I le alofa I le auso I le a mio atua o le alofa foi, o le atua I le auso. Ia mea umana e tupu a I le malosi o le istangata, ma le istangata o le uso le toa fine. Pe avai mai e te le ngau ia, e te ono sa I mea Le ono sa I le a ona whanau mai. O ati ngā o a whaingata. Oe o stangata wha pale pale.
o stangata o i fa manu yanga le ma vai le atua fa talo watu i se aso mua lilo mai ama vi le atua ke sia ia ia le nei taiao ma vai pule e valu au ape a maua o tau ia mea ma ua fa to teleina ua fa teleina ona avea ai lea o tau mai ua pa ia a o fua mai le iloa le lei o lo tatou ali o Iesu Keriso. A o lai tatou i mea tatou wola ono sai. Tatou wola le ngā o ia o ka tupolo tatou whātotoa le a mio le lei. O le a tatou whailo ato lo tatou iloa le lei o Keriso. Tatou te whailo ato ai tangata. Langa o leo. Langa le no fore mamalu o le atua i lunga i ate i tatou. Le sao fai le lei o lo tatou atua langa tatou te iai whatasi ma le atua i te imi uma. Tatou te whatino ina i me le lei o lo whapeo na taua whataua na wina i tatou e le nganga pa i fai pea mea le lei. Keep on doing a good things. Ia le lei. Whai upu le valu a wā. Pea maua e o tau ia mea. Ma ua wha tele ina o na vea ele o a whai upa iwa. A wā o ia ele o iai ise. A wā o ia ele o iai nei mea ua ta waso ia. Ma wha sengo. Ua wha ngalo. Foi e ia le wha mamaina o ana salatu ai. Ale no fo le ia me ia te tato o le fato tua me uma via pio on to laulo ele o ile a mi o le ele o ile fato tua ele o ile le nga o ia tato te fata malai ia leli ia ole fo mai awa o ia ele o ia ele o ia nei mea ua ta waso ia ma fa sengo ta waso ne pulo fa sengo no vinga ele o malama e wa mea o matangata fa vale ele awala fa vale wa fa ngalo fo ia le fa mai no ana sala io wole e manatu o ma o le tangata ngasala io wa le o ia se fa mo le o fa talo va tu ma fiti va yo nga talo fa le sunga aleluia la o na le tua fa mo ya tu le tua ile ngai mai fa tai foi mo le fata lofa ia vi ia leli praise God. O mai le foi pules fulo le nei le au soi ia tili ai ona fa ma losi outo ia fa ma wina lo outo vala wina ma lo outo filifilia a wape a outo fa ia mea tau telei u vale ai. Toi va fonga mai le mana i o fa bus fulu. O le nei, le au no soe, ia tili ai ona fa maro losi o tau ia fa mawina lo o tau vala wina, vailo vala wina. Mafua ina tupule le ngau ia, vailo vala wina. Mafua ina tupule a mio le lei, vailo vala wina. Mafua ina evilo le mea tau le onsoa, yesia. Le anga e fia ua mai le anga pa ia e fa manatu mai le anga pa ia te oe. Mea umo me sisilo na lelei. A o tangata e fa sengo o na mata o tangata tau waso. Tangata na te fa ngalo loa mea lelei u fa atua ile atua e fa ngalo a fa valvalea. Nia fa talo fatu ile uso o wona, talo fa hallelujah, Mike Beta, talo fa Jericho William, talo fa vi ia lelei. Sidri Jeremiah talofa vi ia leli tutulima le afi le ita o le afi o le nganga pa ia passing the torch ia por tutulima le sulua ia leli o le afi al na o le nganga pa ia por le sulu o le nganga pa ia ina ia malama societas ia leli ve le sultasi le tato te ia le fa mafana ina o e fa tua ma ia tu mau ia Iesu Keriso la ngai lista ngata e fatua tua ele mafana e fatua tua ai e oso vai lua lunga
ia saia se ngai talofa e oso vai lua ilunga ma io tu ilunga lona moa ulu lona isu io ele sa wilalo a fa pena isia e fa ngalo i la tolu me ta ole ami ole lei tau safia ono sai fa tua io na me uma hallelujah ai ele fa ia fa ali to o janga ta waso ole melea asutasi awa afa pea ona matuata fa fia ai lo outou awa afa pea ona matua fa fia ai lea o lo outou lea outou i le ala o le malo e fa vau o lo tatou ali o lo tatou fa ola le o Yesu Keriso ia ole mana onga le ni tatou sola e se itu ina nau uma le lalolangi ma mea uma fa valea ma ia te tatou a o le tangata a saunia le lei ina ua tatou whaalongolongo i le upo le atua fa mawhanawhana e mo tatou whetausia e maisi lo tatou tausia o le winga lea haleluia le whapea mai a matua whapopoina lava le amio le lei lo outou whatuatua le amio le lei le whatuatua haleluia ia whaopopo ai fo i le poto i le amio le lei vai i sila manga ia amio le lei le whatuatua koe whaopopo i eima le amio le lei le poto mana ia le poto ai sa wile amio le lei ai le anga le poto ai amio le anga nga va pena tanga te to tele fa mo la to poto ai le la to poto la fe be le anga list ma fa na list tanga ta fa pe io la poto le fingo ana talo le fingo ana upo le fingo ana ai to inga me ai le sa wile amio le anga ala ia le amio le anga na ofo e ale nga ma ia na poto ia na upu haleluia le amio le anga ia le li fa popo fo i le nga o ia i le poto male ma ia fa o popo le ono sa i le nga o ia haleluia o le amio atua fo i le ono sa ia no fa tasia me o stangata hallelujah o fa manu yanga e fa mafana fana ina i fo isa tangata io fa tali mai ya te awa afa pea ona matua fa fia ile o to ile alla o le malo e fa vavau o lo tato wali o lo tato fa ola le o Yesu Keriso o ala umaia ilo ai tangata o la ia te o Keriso wa pe te tautala la unga tato fa malos ai va ai tangata i o tatou o langa e matatupa. E va ai tangata i o tatou o langa so e vale. Ia e whaamanu alia ai tangata. Ale i Jericho Williamu talo whatu lita e au i langa e meo luso. Ia le li. Praise God. Ia alfa upule sulua. O le mea lea o te le whata malai. E ui lava ina ua i loa e o tou. Ilo e uto uma ua fatu mawina mana ia lele fata mala fatu mawile nei lava upumoni ai sanga fa manatu atu ia te uto ina mea ia mana ia talasto ina fa manatu pea titi tata fai nei faita e au faita ibi umala vale mea ta ule fa manatu ia lele e lo watali te lo sau se fonta talo ai sau fonta talo sau e no fo mai o mai wa mato fale fe sota imale ia a o so ulangona o mai fale safe ia mato le sota e sota i uma fale le fale sa ia sau no fo e tapua i mai o auto mana o sau i o stay me fa ia e wafu ele sau e faisefi au e alua ia ele a onga mamau i tua ia uti mafofofu ila e sau ele la vama ila malanga mai tua mai a le pata ile paha e ile a onga le ia iwala no ulo i dao tatau fai a e pus mai lona o langa sau e faise ngā ruenga ma faisefi au pe asa o le faini mea le kalise asa o vai sau loa mulu potu mo e loa ia whapena
ai tache ba tu sau stemi ono la e va long me ma fo lo fa tu sau fai mi ole so soani I tama matene ia vi ele ia saulo ile aso na nafi was mo le vai o fusi mai wo fa tu e vai e lo le sta fa tu por la tinga ina sau fai me sau e vai sau o nga I sau vai se a wol fa me e ma fa pe wa ele la bana e te sau mai le me mau e a mama e fa pe na ta tu tong fitia mai ona e ma le sau lo alu ta alo ia ta alo na ulo ve ele vai fa pena a ia I lo le ia tatou ia le me tauna soifua maolai a fa tonunga fo le fana o ona I tu ua le fa tonunga o ni fa pe le fa ia o nga ni fa pe mo nga luenga fa pe mo mai ni tu pe no fa ko mu le olai le olanga olai tatou ia le taimi walu e se le fa tonunga mai tatou fana wa fa a le lapta inga ma le fautuanga haleluia fa tonu le fana o ona I tu ua ia o le sila tu e fatonu ia ua o mo le fatonu ia ua fuelo le fuspa siana mai pi talofa Marita Crichton talofa Hawaii mi ia le nei tai au mo le anga me o seo tatou ainga o mai e selmana I o le whamanatu e se vanga I le whamanatu a tatou whamanatu I tatou whanau me whai au nei tu la fo ia I la tou a o ina whioti tatou pe tou ul malo ma ave seine tatou o mai o tatou tai ia tatou te o ma le ole ai alu ele I whatonu ala ufana e ke le fia e ke la ngonga o e ke lo po yaku uai ai se au e ke lo ingo uma e kanka wa ele whakongua a le whatonu alo walo ma la utama ma la ufana e le fia e kanka wa ela ko e se onga winga e whai ai loa le va le me masari sa ma tu e au e ke ba fufu pa whaka I kai fuau whanga un palang e lo kako un palang ese le try pa palang ese try pa me uli ese try pa ista ngata tato wa tato lo le leile atu ati the first hallelujah o le favor le atu al Pacifico Samoa ya e fa mai fiu ese o te va ya wi me na fai le atu o mai le tala le yofi mai Samoa sa wanu uma wa tapua o mai tangata la tu te lama Samoa mai e fao Samoa mai e tu la I mai le atua ave ese na tangata talofa selepa o amelita ya malo soifua siana talofa ya paise yuli ya J.G. Brown talofa le to ina hallelujah mai timaru vi ia leli o le Southland New Zealand anga le ya tu le tua veo va tu sen mana io tato fana e fatonu ia fama natu ya te la to ale sa wil melea I o le upumoni ai sanga fama natu le ko fa me fa no mo fa pule o le melea o te le fa ata malai ka le fa ata mala matala allege hallelujah I taimi uma le mei el whanau I mea uma lo I le kalesia I mea uma o iei louto finga ma mela e te whainga luenga e uti whatamala o lou whatamala e whaimase a wane e tu ua se mele a whape o nkou kengi man kou whainga uofa e kango I le pungi pe ka ngā se ele o istangata whaora ina istangata whawhelana e whaora ina se nganga mole atua pe a whaika pungi a mese I ia leli o le mele uti le fata malai e ui lava ina ua I loa e outou ua fatu mawina ui lava ina outou loa ma fatu mawina I le nei lava upumoni le uko I loa le upumoni ukako I loa le upumoni e se le mana I o le upulea le whapea mai ae sanga whaama natu atu I ate outou I nā mea se le mange ti ta a oa o mai pea I hoi nisi tangata o le e pea tu la unga fo le ngala unga fe au le ko la e la ngala unga le whaamanato e tangata ele o taofia ai o tia ile upo le atu ala o to e tau ai fusu manisi tangata isia langa wela tia ile upo le atu ai alu e failo malo sin failo loto o lo umanato fo I e tau ina iai
ina ia o wha marosi atu ia te o tō wilo o wha manatu atu ia so uma o te iai le nei whale apitanga. Whale apitanga lor tino lea. O la pea nei whale o ilo tala nois whale opos whale a o lo tala noa i le whale apitanga o lona tino. A o iai le ola nei e ta tau. O lo whale apitanga le leo te ola i e. Ia whai wha manianga ia te o e wha manatu. Hallelujah. Praise God. I wha malosi atu le mea tauna o lai a o iai. O a mea, o accents o mea tātou te whai o au ngā ioinga, o au ngā luenga, o lau tautua, o ai tu ai ngā mea e pe o le whale le oa, o i whale o isi a inga. E latu e te whapeche, e latu e whapela e nofo e le malo, a la eno nofo mai luma le tau au mana, sau oi tua, sau manu, ko moe pero kau kua whaele le tau le lea, io e wha tau le lea, ia le anatongia talofa, malo le soifua, pito a moa, lata, pule, talofa, vi ia le li. A talofa atu i lau sunga na vai lau tusi o le kalesia malosi mai salai ia malo le malanga manuia, wato e taliu atu le whainga malanga wha malo le malanga murianga. Vi ia le atua le tala noanga i le upua le atua. Hallelujah, praise God, o le wha mawhana mai ina i o tātou tūpe i le amio atua. Ma le ma wha manatu mai e le toi ina o i o peteru. Yeah. Lea whai mewha pusuli ma o te whai pusuli ma tā mua lua le peteru ma tā mua whai pula suli ma le o te. O te matua tau ma whai foi ina ia ma whai e o tō ona manatu solo. Ona manatu so ia mea pe ama vai lo walu ese i le olanga nei. Ia lea whai mistoi ina i le tū mahu tātou te le mafuta pea. E o fo nei tō ina tala no atu. Tātou te le o le alteimi o le atua e o mai ewa pesole mea wha malosi mea swaifi au le o koe kau ku ia. Mea le na share mai tātou wha soa i mastoi ina le i le tai au ma le tai au. Ia vi ia le atua i le tūlanga la mo le wabai atu i le atua tala wha le atinu u malo le soifua. Whamuni atu le atua. Io ia tātou iloa tātou tia bāna tu natu mo tātou pesole. Mea wha malosi meisi. Tātou whaasoa na o whaalonga le tangata le o whaasoa mai e. Io, oan i atu mau i atu e mai lo o te matua tau ma whaifo i ina ia ma whaia o tau ona manatu so i mea ia mea pe ama vai lo u walu ese i le olanga nei. Io ia tātou marolosi ai. O malo o whapunga paulo le kau ke marolosi ai. O po peteru le tātou te marolosi le sa wala ntala le. Whapena foi pe atu ua o el nei lalolangi mala nei pāne ta. Tātou maloloa nei whatalitari le aso e fio mai e Yesu. Ia pe a fio mai Yesu ala tātou te ngaru luea. Hallelujah, mo tātou whaia mea silsi. A ole mawhaia el tangata na manatu i ate. O pe whaia tala la ole Iakopo, Peteru, Ioane. Hallelujah, o Paulo. Matai o Mareko, Luka, ma Ioane. O apostolai Jose. Matato, praise God, hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Ina i le manuia o le atua ma le pa ia le atua i ate i tātou i le manatu e le istangata i ate i tātou. Hallelujah. A o tātou i le nei whale apitanga. O le ale whale apitanga. Le whale apitanga le tātou te. O la ai mo tātou no nofo ai. O le whale le nofo ai tu tonu le nganga o le ali. Wha pele i ei te imi umo. O mai le whapure suru ono. Hallelujah. Awai le i usustai mātou i tala o le wawau ua whātua ma le poto ina ua mātou whaailoa atu i ate outou le mana ma le afio mai o lo tātou wali o Yesu Keriso. Peitai na mātou wawa i atu i lona lava mamalu mana i lo wa ele mamalu o Keriso. Tero tilo i a Keriso awewa ai le afionga pa ia le atua. Ya fionga le tau ile afo ile nganga pa ia ta pena i tātou.
pena I tātou wale upule e whamasino ina I tātou ele whamasino ina o I seisi me whamasino o le upole atua. Pena e usta I pena e whalongo I pena na e whatanga nofo ia e to oso ese. A wale whaima oso ese talo fatasi o a maile I el whamai o maua o el whamai pona I vi ia whai talo ma whain whamarolonga le atua vi ia le li I lenga leo le atua nei taia. Io le mana onga lea, io tātou whaamarolosi. Praise God. Hallelujah. Nef te whaafoma suru ono, a wae le iusus ta I mātou I tala o le vavau. Tala o le vavau ma upo tangata I tātou te whaalonga I lunga upenga ta whailangi o mea pā o vale, mea so na o. Hallelujah. Ea ngā fwele whai mai o le o polka me I lunga o TV, o a mene o walesi mo meo. I roi o tangata to afi mali. Ta te sa me la te whalongo I fwoi te alofa I ta talo I mona nā tangata. Pea ia ta lepel ngā luenga whasala. O I mai sa tani lunga o mengi o penka whailangi. Facebook o a mea uma. Ngā ke whalongo I kala. Tō tele o tangata e whamalosi ma le tusipa ia ma aosora kaukakala I me leanga. O isi whai whiaue o whai alato e whailoa mai a o lako o le HRPP, o I lato o le FAST, o lako o le SUP. Whaavare valea ngā mea. Leo o tala noa tia te whaavare valea manato I ngā mea talofa pati saltielu, talofa Andrew Tony, soa la talofa. Ele whaalia mai kako whai ngā, I kako wawai loa e whai la ua uvae ngā whaupa wau tia alfoe o tia pārota. Ele ia mea le ke loka ka ele paloloka o kala ma whaupunga. So le mena de o tau mai ele whaavale vale o tangata. O le sau o kala manga whaupunga. O le mga ia vi ia ku ia le HRPP, ia vi ia ku ia ai. Ele fast ia vi ea. Mo meo nonsense mea ngā mo la pisi mea ngā I tangata kerusian. Tatou mai tatou vai ngā whaupwhai. Sau kau ngungu. Te ilo le tau lea na mana oi ia Joshua. Tā puni tau mutu ai tau. I ia le li. O le tau le malama. For my Joshua, sip your mouth, walk around. Ina wa tau e Joshua le tau ole no. My Jericho, for my Joshua. Please sip your mouth. Just walk around Jericho. Unless I say anywhere. Na sa fari ngungu, al mele o tato o, kau tato waila I el whamao ni el tala a Joshua. Le tala al tuspaia. Hallelujah. E te tau le tau telo le tau tala, telo le tangata tau tala. Marita Christ and Tene Hawaii, talofa. And Trutone, talofa, yeah. Pamnu ia tu le tua tai mo le vatalo fatasi vi ia le li angale le atu le tua mo o e male ainga. Praise God. Ya faftai vi ia. Praise God. O le mana unga le tatou te tau tala ai ka koe pakaku mai lungo o le Facebook to tele o tangata. Allah. E ese nga oe abel ko mengi le upua le atua ma kwa ingo a le atua I ko inga o langa whapea. O le tatou whawe te ilo whawe e ono anga fitu anga alo o le ono anga sala e siringa ingo I le atua. A lona fitu was o le longa fiku la le nga ewa. E sauluna o le wha mase seile va uso ke kau kala lo I se upu e wha le anga ile a inga e wha le anga ile va uso. Ai mi se foi vai nga whaupu whai. Oi vai nga whaupu whai. Ke ilo o le ingo sia o ilungo le atua le anga salapiko ingo nga ile atua langa tangata na te tuu le whawewesi. Ke ilo leo mai o le ngu mai oi ai kupito. Nga o mai maka ngaka ese kangaka I anga sininga ingo I ile atua. O I lato ia na lato whai pi e ula whai alu wali. Mai fo I ri kako ke o tausi tātou ele atua le u kako makiki o kako fia ai o le kangaka ia whai ia mose. Ai se langa le wha ioi e wha se a koe kangaka ia. Mai fo I li e kako kauki o le kou wakua ri a leu makwai. O mai le vai male oki. Ioi.
te lo le ipisa le nu se le mana i o kako i el whainga paloka le a malo lo le au wala kau kala mai fua au e te whatu puina se winga whaafia poto mas winga whaafia i loa tau wai tupu talo wha via le li i wha manu i atu le atua siana mai pi i talo wha i angan le i atu le atua ar tau tala langa le le wha ma fua ngar malo i eriko wai le kaua ngar sava vari ai ke ilo ka ngungu mar ka e te whatu puina le nganga o le atua i tonu le atua e tala noa o i ate oi tala noa i le atua e alofa i lo uatunu i lo le whailo mai o oe le whai mai lau whaapea ua maku wasi kia o e ake lo le ingo sia o i lungo o le atua vai i le fasi le nganga ma le tino a o ka ngaka ngā le kaliea kwa ia oe mwhape o sole ia vivi ia kwa ia kwa wakili a inga e alu lunga ili wala i kikili ngo fuanga o le atua ili me ke alu ia vai ili me le na alu ia ini marota faule olo ia sili atu na ile atua na ia ai fia o ile mela ia ile atua se io vai ili tangata e wana o le a ta lepe i lalo i le atua le nu ua le asili o ngā whai mea le anga le ngā awe i le atua le o mal teimi nei a ewa ai le whai ungar tuspa i le toi ono mai a papelu ua pa u papelonia a ele o papelonia le whatau i le profetanga le whatau i a Roma ua pa u papelonia awa le anga na wa ai atu le pasasa i lalo le papakua o ni marota le whawhia poko ma le whawhia i loa ia Talova tua peni pula fiti via leli. Va pena ser mana io le tau ngungu tau au le tau tala le awa mai perfe le o malto ina le o Jacob o Peter. Ia la tato tu pel tato fa soans foi per su valu o le siuf o sulfitu. O wana maua e ia mai na maua e ia mai le tua le tama o le mamalu ma le viinga o aile o Yesu Keriso. Whape nafo un tatou nau ia maua i tatou le mamalu. Hallelujah. Ina ua tulei mai ia te ia le siufonga lava mai le mamalu silsili ese o whape mai o lo watari pelele nei o te fia lava ia te ia. Whape ngafo i wala ule atua ia te oi. Fia le atua ia te oi pia we kau kala. Aia e tau tala. Ia na ale masi asi se olilo na taunu unga. Hallelujah. Ke le alu se langi ma se ola e whaabau. Ke ola fia mai ola mimika e laulangi e ke alu se oli. Ia tupu ai o le whaamanatu. A lewa mai peteru. Lewa mai peteru i le nei upu moni. A e sanga whaamanatu atu ia te outou ina mea uma. Whaamangaku mo oe. So ia tātou te whai upu leanga i lungo upenga ta whailangi. So ia ke whai upu. Au te ilo ana e nofu mai i le te e whai se. Wa e whai ngā upu ilo ngā roku omi a ke le fongi o supa. A ngai ngofo whakasi mai. O le whai upu whai vasa le tangata le se ualango le ngutu. Hallelujah. Aora tātou tau ta tala. Mena tau le pala ai. Ioi. Whape ngā winga ngā satani e pala ai. Awa wa maua e ia mai le atua le tama o le mamalu ma le vi inga. E vi ia oe. E ofa yaki oe ke maua le mamalu o le atua o le vi inga. Aia, wa e i loa le tangata e te vi ia o le atua. E ave ia i lau vi inga o le na faa manuia mai ato e ina ua tu lei mai ate il si ufonga. Hallelujah, na ile malu sisi ese o whapea mai o lo uatari pelele nei. O te fia lava i ate ia la etalia ilo leta uma ia etalia Keriso. Le alo pele to atasi o le atua nes feta lai mai ia ile atua o lo uatari pele. Whapea ngā whapea e whai le atua o lo uatari pele le kamore o fiu. Lo uatari pele le teini le o selepa. Ai a sale masina ioi. Hallelujah masoi. Ai a teini le o hallelujah o fintasi au kuso. Tamale o tua peni o lo watali e pele lo loko. My favor sari Samoa. Mai vai tato Samoa le favor le atua. Ioi, ia le atua. Ia favor ila mamele o le ngo Samoa. O e ma o tato Samoa.
e feiva ile atua Samoa ai lo le ia ile atua tangata ya le afi mai Samoa tangata le fauto tavi ia le o le siu fonga la balea na mato falo ngolongo ai na tu lei mai le langi ina o mato iai maia ile maunga pa ia le tano mai Peteru temina lato ile maunga pa ia i o i Kaisaraia Filipo le fa to e Peteru au talu e faini mau te e faini fale o oe o Mose ma Elia falo mo afetala mai le nganga le falo mo e talinga o Peteru o lo watali pelele na o te fia ia te somaleiva lo ia te matou fo ile upo le valo anga e sili lona mausali ele lei ona o tō manatu iai e pei o se la mepa e mumu ile mea pongisa se ia tafa mai ata se ia wa e fo ile fetu wao yo o tō loto bi ia leli o ile fetu wao o Yesu Keriso o le valo anga le na iloa le tamaloa o oi o pala amo powa o te va ai atu le fetu aluae o le fetu mai ia kopo e ma o ai le fetu o le fetu mai ia kopo o ai le fetu o le tai fa maoni na sau tai mai ma koi e o mai ia Yesu ke sawa o Yesu le na tai ia mai hallelujah praise God o le ata o le mamalu o le atua ma le sili ese o le atua tai mai le au mako ile tangata ile me ofana o ile tupu ia leli foi tau mo man fe pole lo sulu ia mua i loa le nei mea wa le ai se valo anga o ile tusi e fa amatala fuaina so se valo anga ia e ilola o mea umala ile tuspa ia i mea o ta umai ile fenga inga tuai mo mea o valo anga ele fa matala ina ele fa matala fuaina ele ai se mea ta vita makoriata o le ata o Yesu Keriso ma le anganga le anga na ave ta vita le ulu le tutu i totonu o Yerusalema i lunga o le maunga o Moria o ina tonu o le maunga le na tautua wai Keriso ai tu ona vai i lunga o le maunga le ka o lupo soli vai o Keriso o le meneta o le ele ai se valo anga e fa matua tala fuaina o Yesu o le ata o tavita o Koriata o le ata o le ti Apolo ea na tipi ese Yesu le ulu soli vai o Keriso hallelujah o Saulo o le ata o le anganga fasalave o Kerisiano fa folinga tavita o le ata o le Kerisiano fa maon na o le alme fa mei o le Kerisiano fa folinga Saulo le anga na fa au u fo i Samuel tavita ai a fe o yel fa unga apulpulua ma fa unga le anga tele tato utalia Yesu ai le o yel fa unga na alfa unga fa le tonu na te ola ai masoi fuai aisia e tele o fa to tawaina hallelujah e le o fa manatu ia te o le upumoni ai sanga fa manatu pe ia te tato fo mai elto ina hallelujah ina yo tato le se fa se ele ai se valo anga i tonu fa matala fuai awa ele o le loto le tangata na tu umai le valo anga mua a o tangata pa ia o le atua na tala ina mai ina ua Sofia ele anganga o le ali ele o le loto le tangata na tu umai ele faalinga lea hallelujah taunu mai lo Yosua ile nu o le folfolanga o le ata o Yesu o taunu Joshua's generation o le ata o Yesu le tupulanga Yesu o tato ia ine we are in Jesus generation ele ma vai le tupulanga le tato te ese akupulanga la langi ni esko inga kupulanga Yesu e tupulanga e tupulanga tato e kupulanga ma o marka karali e kupulanga ma o ma kupulanga le ma ko wa o fakas a ese le ai ese atupulanga fo ma Yesu ele ma vai le tupulanga nei ele ma vai le tupulanga na ia Yosua ma le tupulanga le na faawe Yosua a o Yosua ele sa tupulanga le o Yosua tangata na fana utono ai kupito ya e lo o Yesu na tupunga mai fafine ese Tamara Raaba
ruta. Pafine ai na au mai ele tala anga o Yesu Keriso. O tangata ese. Na tupu mai iai. Na tupu mai le nu itonu o le nu ese. Ni ia le li. O le amatanga na o le tala le atua ia apero amo e nonofo o lau whana o le nu ese. Ia e iloan tātou nonofo i le lalolangi aia o whātula ia i tātou le mana tele o le anganga pa ia. E konka hai mea uma. Tātou te manu maloma whaia ina mea uma tātou te savali ai i le mana o le suafa o Yesu Keriso. Ia le li. Haleluia. Whaunga le atua. Mo i lunga i ate i tātou e ala i a Keriso i Yesu per atu. Haleluia o Yosua na whao o ailenu. O Yesu Keriso. Lea wana whamai o tira i sawet tala aina o sau e whataunu. Vi ia le se. Haleluia tu e whafonga mara whaupulea. Wae le o le loto tangata. Na tu umai ai le valo anga ana mua. A o tangata o le atua na tala ina mai i ele osfa. Ia mai ele anganga pa ia momina i ele anganga pa ia ia te i tatu. Mwhain tatu tala ina me umawai. Mea o le malo o te atu. Haleluia mwhain tatu tala ina. Haleluia le akta la tatia mai o le ia te i tatu. Haleluia au na. Haleluia apero amo su estolua o Isaako. O le ato o Isaako le ato Yesu Keriso. O le ato le au o le ato o le anganga pa ia. O le ato le fafine le alu sue. O le ato o le ekalesia le atua. Na alu le au na manuia uma i tono le aingo apero amo. Whape na le au na o le anganga pa ia o sau manuia o le langi. E sa ilia i se ava. E sa ilia i oe. Sa ilia i au. O le avale. Fatoa ale atali oi. O le ava Yesu. Haleluia. Sau tau le fafine. Haleluia. Mea umana sau. Wa ke ili fafine le vai oka. Rebecca. Rebecca. Russell. Ia Rebecca. Te i Rebecca le va aile mau oa ma le tamao a ingo le tanga. Mai loko a inge ke alu si kako. Mai le ai. Le no. Te ilo oi. Le an mafuanga. Le anga o tilo i manuia o le atua. Papena oi. Tele iwa ia Yesu. Awa e sila ba e tababa. Mo o tilo. How God is good to us. He bore to us Holy Spirit. What he declared. Le almena ia forofraina. Wa ia foa ina mo i tātou le nganga pa ia e tiu wa i tātou awa. Lea o i tātou o le kalesia awa le anga. Ele iwa ai teine lea ile. Ai vai tala tuspa i o le teine le iwa ai il tangata ingo ia Isaako. Ai an tūlai. Tātou te le iwa ai ia Yesu. Aia. O folo wola. O folo tangata atoa. Have mo Keriso. Ai sea o ia. O le fatoa whaia wa o lo fatali mai moa. O lo fatali mo oe, o lo fatali mo le ekalesia filifilia le atua. Whai mai lo tuspa ia. Haleluia, ele o le poto tangata. Ele o se talas tangata na. A oe na o Sofia ele anganga pa ia e tala. Mea o le malo le atua e mo mia tati tala ina le mamalu ma le sisi ese o le atua. Omnu ia le atua ia te o le neita. God bless you. Ona o Yesu. Amen. Tasu luanga ia tu. Ai lo ilo le sulua. Ai fatatali mai pea anga ia tu tatou polo kalame. Misi atu tatou ia tatou faya ongo preta e faya tatou ai mainu fa mole. Hallelujah. Ai o atu le wa ese atu sio matou tama. Ia uti lo la tala fe ngai. Ia fa mnu ia le atu mo oe ile nei vai ngole asono Yesu. Amen.